Kadom domalitum pini 10 November lake Assam University Diphu Campus dong student election padupon lo. Lake main entrance lo ladak student makalima pu security tum checking padupon lo. Pini election along police dapen ke army tum ladak thang suluk sudak atumbon ka vidaji student tum bong thang problem ka vidaji phan latung bang lo security tight o. Account claim pen la pu solo ayunon budi po tag and lock pen kasi paro ka lock pulo tang Neli tumangala mango post po maduli hai sitame ladak university long pinangan changes one thek nang po जीतने के बाद ये सब फेक promises वाला नहीं चलेगा All the best bro. Hi. All the best. Thank you. All the best. Thank you. All the best. Hello, morning. Oh, okay. All the best. Thank you. Yo. Hanam pi ko. Don de na pi der bo. Candidate men pen lo jong. Jewel Crow. Okay. As your president, sports secretary, Sarong Hansi, Solomon Inki, vice president, Sarong Hang. Yes. All the best. Hello. Dey, karo beda all the best. Oh. Mahal bot. Hello everyone. Ini game Assam University Union Body election lo. Paklang pon pok kuma masih ke thodu ni mata. All the best. Terus deh. Nang post pen amen aku cetan ka. Kadang, anak ini kadang pakai tahu yang kan. Elemen ke extension teram. Si kini tarik cap. November ni Neli. AUDC silang seperti yang dia post lah bang assistant general secretary. Kasi kadang gue pernah curolo lah nang itu mah pernah speed report. Okay. Kasi cerap situ nang cepat nang sebelum itu lah. Okay. Thank you. Oh. extension teron long live Wah. All the best sir. Kadang. Proposal. Yes, proposal monsoon ko. Okay. All the best. Student tum on wang lap lo votes ke jog jipan election ki thudun tum on a banner lo ke kadang nang men apa yang post amen se than Neli men lage thari yang tong lekte non kecepati dunia post lage magazine secretary okay Assam University Diphu Campus long si election thudun lapen kado ko be hin tam don marli teman same nan suro dunia fancy support ni hansi ni chetelo kadang all the best thank you so much okay Francis all the best thank you first nang men apa yang post se than thete Neli men thari rajesh tong bin lapen Neli kecepati dun ji labangso kilig long lage president na post pen okay all the best thank you Hata kalang lo candidates lo first all the best tip nang men apa ke isi post men se than tha Neli men lagi sarpang restaurant apen pini bang pupili kalong Neli cepatnya dun lagi AGS. Okay, all the best. Thank you so Okay. much. Francis, all the best. thank you so much Okay, tip nang men dapat ke post ke thodi yam Limen ke Sami Merlin di therapy non labangso Assam University Diphu Campus along union election along Neli president postman si cepat itu Okay, all the best. thank you ne wan boda jo ne pen nun mai nut ki hai Ha. Tidung ke kubo. papu ta yan tha Oh, kalang. Francis, all the best. Okay. Ini tip nang men dapat ke thodi yam post than tha. Neli men lagi searching bela pen non dak Neli di thadun dia post lagi sports secretary. Jika doko ibhanta chuni rupon lo anutin tanang ceratun pupusin rupon lo kardom. Ini kayaknya tinggi hype. Oh, all the best. Bom, udah dolang lah pandai no. Oh, latalo. Francis, all the best. Nang ke thodi dia post apa nang limen first nang limen. So kadang ibhanta me kardom. Neli men ke sani metiso. Neli cepatnya dun post mate ke contest dun post ke lagi as general secretary si Neli cepatnya dun lo. Okay, all the best. Thank you so much. Okay. Francis, all the best. thank you Okay. Naniman, first Naniman apa ke thang. First Naniman apa ke post ke thodi men se than tha. Neli men nong itirang lapen Neli candidate lo sports secretary da AUDC Diphu Campus lo Okay. jangan itu nang support dun irang kardom deh Okay. All the best. Open ke candidate sumhasi Neli arjulo lang ham pachini lo no ke voter sumhan pa arjulo na kopi to lang tum pupone. Okay, apang si kadong. Pini kehai ji tumpan an nali pen kopi lo puji. Kehai tumpan. hai ji tum ana bang ke ningarong bola ke election pinaglo mate Kopi advice lo nali ki puri ji pini kehai tumpan an. advice ke hai tum han ki pudun je bang ke la hello je university Diphu Campus bang ke ladak issues sopik problem sopik Neli tuma bang ke kang sak a leader mante alse a voice ke do leader sini tungge ke chos lo pinaga pot se ke pahaida lo pulo tang te hala so alam chaga teng penalang tung cheklem nang po apena so university Diphu Campus apu tha pot bang ke
aprange ponji mante ke claim ke dam ansu se ke pang tang ponji phan mangar japon tipsi nili tum thekon long nang po lam da nili tum hin bang president secretary la penang ton abudi tum han sitame hai pon delo plon dang te men hang kam se claim na po la han lo jong si account se claim clip pen la pu so lo ayunon budi po tag and lock pen ke paro ka lock po dang te nili tum nang la bang post po okay apang namen se than tha nilimen ke thari krishna rompi la pen de nili political science department first semester ke chengsi hot ke nili tame chapati dun ji polam dolo tame isi hini ke chok che do ko jong nili bang chapati dun nang delo okay thank you apa yang non pachini dolang first all the best Thank you. tip nang men la pen ke post than tha hai nang po Non Neli non ke bang election lang sa tami Neli kithor donor pula ke assistant general secretary reserve candidate for female la Neli men la ke Nancy Rani Domati Mungpi Department of Political Science third semester. okay all the best Thank you. lang samay inut candidates lo first of all the best Thank you. okay Thank you. apang sinang men apan ke pini ki thodo ya post men se than tha Nilime lake Solomon inti lape nilika chepate dunji arpu lake vice president. okay chalo. all the best Thank you. okay non le tum long apre candidate number klan hupo Kado wetan ang bi. Natural mo sini kelo. okay first all the best Thank you so much. apang sinang men apan ke pini ki thodo ya post se than tha Kardom nilimen lage thare munsin kro nili political science department lapen third semester non pini nitum dak Assam University Diphu Campus untu kilik mode isi election 2025 lapen 26 session long ke nili che party dul mage general secretary post pen asi ning thelo kado weta men ang chirabon chitodun po pasi asi result as jong hong lo nang yar no nang chirapen no nang asi dan pen sin okay all the best thank you so much okay okay non puthot kaprek candidate panchtom tholo apang si all the best thank you okay apang si nani men apan ke pini ki thodo je post men se than tha nilimen lage thari somse diso la pen de pini letum Assam University Diphu Campus along nili cultural secretary post long si thodu niglo okay all the best thank you okay apang si all the best thank you pini ki thodo ni post men apan ke nang limen apang si nang limen le san papang Kadong Neli men lake harmon teron non kebangji general election along Neli as sports secretary manje chepate dun posi kasi Neli nani tum han tuning dilo kado ko beta nang chirabun po nang chiturun po nang pahay dun po kapen an se art dinang pidun po posi Neli ning chithelo Kadong okay pini mayo kana vote pilabi okay yo klabong ana pipo ne pini klabong ke prime minister si nani men apan ke pini ki thodo je post men se than tha Nilimen lake Jewel Crow life science department pen third semester Nili non ki thordun kilik long la 2025 pen 2026 session long la ADCSU election long lake president arpu si ki thordun la so post long pen fan vote nang jok pen apa hai po sining thelo ang ton student manta Kadong. okay kadong all the best Thank you. okay apang si all the best Thank you. first nang men la pen ke pini ki thodo je post men se than tha Neli men bang sarbohan se non neli ka chepate dun je post la bang sports secretary. okay chalo all the best apang si all the best Thank you. okay apang nang men first nang men se than tha la pen ke post Kardom Nili men ke lar sekate rangpi ege Nili ke non third sem Department of Commerce pen ege Nili non ke bangji election aputha la Nili non bang ke AGS reserve category long Nili chupate don la sinang li tum makang hon pe Nili phana pa hai un pulote Nili ladak narja pidun thipji thank you okay all the best thank you okay hi student election patai kon jog long pining pen ningkam tilo nike patai pli jog ala nang ke kecheng la nang ke kecheng la bo okay student election patai kon jog long time student lason election non pen second time po long pen second time po okay oi patai kon jog long time na do ulu nang ke song botai thom dak botai si non pini pen oh yeah first time lo ki jog ji student election ke union body election okay pini kehai tum phan an copy advice for people
pini kehai tu phana la se advice pitung lo je madule hai sitame ladak university long pinang an changes one thek nang po lagi ko PPL changes lo tangte university a hostel bangke pinang energy ding pen ladak ahem kim cry ke dolo ladak implementations se dolo la hai कुपिने हाई वस्तु लाइक अंदर में जो जितना भी फर्नीचर्स चाहिए वो सब हो गया इट्स ऑलरेडी इम्प्लीमेंटेड बट द ओनली थिंग इज दैट इट्स नॉट फंक्शनिंग एट ऑल तो उसके लिए फंक्शन करना अभी बहुत जरूरी है सो आई वुड लाइक टू टेल ऑल द कैंडिडेट्स आउट हियर कि जो भी जीतेगा प्लीज जीतने के बाद ये सब फेक प्रोमिसेस वाला नहीं चलेगा जो भी प्रॉमिस किया है वो सबको पूरा करो फॉर एग्जांपल हॉस्टल It's already implemented, but उसको अभी inaugurate करना होगा. यहाँ पे बहुत सारा like it's 30 or 100 bedded hostel है शायद. तो उसको खोल के यहाँ पे students लोग को समझ रहे हो? यहाँ पे रहने का मौका देना चाहिए. So that's it. Hey.